Yeah, of course tushemereirwe munonga kugamba twaqualifyingira finals omurundi ogwakana consecutively. Egi egi semi final yaitu eba etanguhi because tube nituzaana na n'abaana aba St Jerome kandi abaana abari fit munonga kwonka we have been able kugamba ngu tubasinge tuze aha final ahu turazaane must. Kandi egi must ni tiimu ei tutwire nituzaana and turi sure nk'abantu kandi nituza kugyezaho because twaza hati kuza omu kampu nka Amazon kugamba tutandike kutureyiningira final ei turikuhamya ngu nituza kudifendinga because aha kutandika kwa season tukaba twine one aim which was defending this championship. Tushemereirwe kandi tukayecuuza ahabw'okugira ngu tukwatsire esente twaziteeka omu baana kwija kunuuya of course nibijyana n'esente. Mbwenu eki nitugyezaho kwombeka talents nyine tukyakivingire kandi turiyo nitutebeekanisa okwija kuzaana post primary volleyball competitions omu taamu erikwija so tumanya ngu eki turiyo nitwombeka titwetiize kugira ngu nitwombeka ekya liigi n'okubona ekikopo kwonka turiyo nitwombeka kugira ngu kuza kuzaanira omu post primary competitions abaana bakakompitinga n'abarikwingana nabo kandi bakakora kurungi bakatunga n'eki barikwenda kandi eki twateeka ngu we have achieved.